Bakunzi urubuga rwa Bweso TV turabaramukije amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Hano turi kumwe n'umupfasoni mu Kristo akijijwe yubaha Imana, agomba gushima Imana vy'Imana yamukoreye, bitangaza yamukoreye. Hanyuma imbere yuko tudugira kwijambo twagira tumusabe atwibwire aca asenga Imana. Turamuhaye ikaze. Jewe nitwa Niyonzima Karita, Uwimana yagiriye ubuntu, nkaba ndi umukenyezi kuri uyu musozi, kuri iyi shuri nyene, kuri iyi paruwasi ya Gisakazuba. Yego nagomba gushima Imana ivyo yagiye inkorera cane, ko yankoreye ibitangaza bidasanzwe. Yego urakoze cyane, Imana ikora ibitangaza. Reka rero mbere yuko udugira mu gushima Imana ubanze usenge. Ndagushimiye papa ugira neza muri vyose, ndagushimiye mutanga bugingo ko watwemereye kuba kuri iyi saha twese tugihema tukiri bazima. Habwa icubahiro mwami Yesu Kristo ukurabikwiye. Ndagushimiye cyane aka kanya keza mwami uduhaye ko kuvugana nawe. Aka kanya habwa icubahiro. None iyi saha n'uyu muta mwami Yesu Kristo ngomba gushingira intahe ivyo mwami wanje wankoreye, kugira ngo ihembure benshi, kugira ngo ifase benshi abagiye kuyumva. Mana uzobukoze mu izina ryawe ryera. Amen. Turaguhaye ikaze rudugira kwijambo, utangure gushinga intahe kubyinga Imana yagukoreye. Yesu aguhezagire. Ego ntangwe gushinga intahe cyane, ndishingira umwami wanje kuko Imana yankoreye ibitangaza bidasanzwe. Imana yankoreye ibikomeye, nagenza mu bibazo bitandukanye, ndaca mu ngwara zidasanzwe. Nari mfise icago co kuribwa kidasanzwe, nararibwa mpaka nkahukumba bikanka. Nagenda mfise ibibazo, nagenda n'ingorane kuko naguma ndibwa cane, ariko hakiri mbere y'igihe bakantwara muri bakamenyi, muga Imana ntiyabishimye ko nza muri ivyo. Harageze aho Imana ivyanka iranyiyereka. Muri ico gihe iranyiyereka, ndabona ikiganza cayo, iranka yuko mbandaya muri ivyo bitagira ikimazi. Hama nshimira umwami wanje cane kuko naciye nikwita ku mwami wanje akora ibikomeye. Nca ntangura guteza amasengesho kuko navise icago cyo kuribwa cane, ndateza amasengesho. Nagiye ngera ku bakozi b'Imana kenshi ndabasaba ko bansengera, ndetse nazo gusendi Tanzania abantu baki mu nkambi za Mucabira gusengerwa. Ego nagiye hari mu yovozi baransengera, haragera aho mvayo nguma nsenga Imana, baguma bansengera. Aho numva umukozi w'Imana hose niho natonda akansengera. Imana ihabwa icubahiro cyane. Harageze n'ukuri Imana inyiyereka. Uri muzima? Ndi muzima, narakize neza kubwo amasengesho pe. Yego cago cyo kuribwa ndagikira kirahagarara. Hama Imana irampa n'inyishu ndaronka umwana. Yego uko nari nahabaze cyane igihe kirekire, hari haciye imyaka ndwi, Imana irampa umwana. Yego nari mfise umwana umwe mukuru, umwana nyene rero wa kabiri wa mbere yapfuye. Rero nukuri nsaba muri ivyo bibazo, Imana isirankura aho hantu, irampa umwana. Mbere namwishe inyishu y'Imana, kandi uko inyuma yaho navyaye abana batatu. Uko nabaronka namaze guhabwa amasezerano turi ku karago. Imana ikora ibikomeye pe, ikampa amasezerano, ikambwira kugiye inyishuye, muga sinda bitahure. Hama nkazasanga inyishu Imana yayimpa. Sinari bwabimenye. Nukuri nahigiye ibintu bidasanzwe. Nukuri Imana yarankoreye ibitangaza n'ibikomeye. Munyu umutama wanje yari yarasubiye inyuma, kandi yarakorera Imana hangira asha ntiyasiba kuza kurangaha kwigisha abana, yaramuje nama arasubira inyuma. Birambabaza cyane. Nagiye ntura imitwaro kenshi ku bakozi, nukuri nako ntagira tuje ku karago nkabwa nti yemwe nane nsengera mutama wanje nawe yihane. Nama ntura umutwaro kenshi, nama nsaba Imana cyane kugira ngo inkore bitangaza n'ibikomeye. Rero harageze igihe n'ukuri Imana iranyireka. Haciye iminsi myinshi kweri, hari haciye iminsi myinshi, umutama wanje imyaka myinshi kweri arateba arihana. Yego yarasubiye mu nzira y'Imana, ubu n'umusenzi. Yego kweri ubu n'umukristo.
nico gituma Imana yankora ibitangaza n'ibikomeye. Ikindi gihe ndagenda turangwa mu bambuzi, urabona ko haciye intambara cabagwamo kweri, kandi bari barubura kigongwe bagufashe wabupfuye. Muko uwo mwanya Imana yahanzigamiye iranda bikabika ibiganza byayo, twari babiri nukuri baragira baducegura iyo batwicira, telefone abandi ngo aba bantu ni vitayema. Nca rero rihebura, numva ko ngeze kure, ariko Imana kuko yabonye ko hari ico ntarayikorera yashishije kunyongera iminsi yo kubaho. Uwo mwanya barindiye ko umukuru wabo avuga ati ni mwiza, ko bari bamaze gutegura iyo batwicira. Hanyuma barahora, bari benshi cyane. namwe mwari bangahe? Twe twari babiri. Mwari babiri? Yego, nakumwe na muramukazanje. Yarakoze kubakira. Hama rero uwo mwanya Imana irahagarara iravuga, nari nasize umwana yo kumvira, ndagira nti Imana ahase yahawe, maze kumva ukuntu batelefonye, hasigaye yahawe Mana, none uremeye uko umwana wanze apfa ntamuhambishije. Nukuri Imana yanyiyumviye ko pe. Yego umwana yarabandaniza arataha, mugabo uwo mwanya Imana yari inyonge iminsi yo kubaho, baraturekura atacamira, babati twari kubaherekeza, none twaba duciye kure. Barambaza ngo witwa ntitwa naka umusodo umwe, atarambye ati yone nikoze munda, we wiciye mwana mushikaje, ati none urasenga? Ntego tigenda urasenga ugarukiye kure. Aho hose sinavyemera, nabona ko nubundi tutahava. Yego Imana yatabara. Imana ishisha mu nzira nyinshi byo gutabara. Ifise inzira nyinshi nuko inzira y'igihumbi. Uwo mwanya no kuri baraturekura, wageze gushaka kwibarabara bose bazi ko twapfuye, muga Imana yatwongera iminsi yo kubaho. Cyo ituma iyo Mana ndayikunda cyane kandi ndayishimira cyane kubitangaza yagiye inkorera bidasanzwe. Nico gituma n'abandi no bahanura nukuri umuntu wese nimba ari mu bibazo atabaza Imana niyo mutabazi wa byose. Uyitabaze no kurira kumva pe, eka gukorera bikomeye. Imana yitabaza n'umuvyeyi mwiza, aseruka mu bibazo, aseruka mu bigeragezo. Nico gituma nako ndashimira Imana kubitangaza yagiye inkorera bidasanzwe, kubitangaza yagiye inyiyereka kenshi, ikankorera ibitangaza nk'ivyo. Nari umuntu nk'ubu nyene ataco nari imaze, mugira nyireka n'ukuri irankora ibitangaza n'ibikomeye. Kenshi namamva nti jewe n'ukuri nturukundo Imana inkunda ntigeze gukunda abandi, kuko urukundo inkunda irankunda cyane n'ukuri. Nimba ngiye mu bibazo nsafukama imbere y'Imana, Mana ibibazo ni wowe kubinkura, mu nta wundi mfise papa, ni wewe kandi kabinkorera. Nicabe ico nkeneye, nkabona ko ngondaniwe, nkabona ko ngiye mu bibazo bitandukanye, mugani kwita mu cumba Mana nukuri urabi vyanje, nti wenda bihaye byose, nuko nta wundi kubinkiza atari wewe, ni nta wundi kunde muri bibazo byose atari wewe. Nukuri Imana ikatuseruka, Imana ikaziseruka n'ukuri. Imana nayibonye kenshi, ngo nayibonye ikiganza cayo kiravugana nanje pe. Je tuma mpaye ndashima Imana kuvyankoreye. Yego. Hanyuma urakoze cyane ku ntahe nziza dushingiye kandi ushingiye bazoyumva. Rero kandi wakoze kutugendera kuri uru rubuga rwa Yesu TV. Reka ndagusabe mbere yuko dusenga duheraheza, mbega none wofashisha iki abandi bari mu byago by'indwara, ubabwira ijambo rihe? Yego, nofashisha abandi nukuri nobabwira, ndabahanura n'igisaha bavyumve. Nukuri bagwaye, bari mu bibazo bitandukanye, bari mu ngorane, nibatabaza Umwami Yesu, nibasenyura imisozi, niwakora ibitangaza n'ibikomeye. Aho umwana w'umuntu ananiriwe, Imana iraseruka. Nobahanura n'ukuri kugira ngo bambaze Imana yonyene, kuko niyo isenyura imisozi. Yego. Urakoze cyane, kandi gusabe rero ko dusozera ubujije usenge. Ego ndashimye papa mwiza, akanya keza waduhaye, ndagukengurukiye muvyeyi gukora ibitangaza n'ibikomeye. Iyi sahano y'umuntu
wadushikanyeko si uko twari tumaze nuko udukunda mana uduhoza ko inyonga zawe ijoro n'umurango ndagushimiye rero mwami Yesu Kristo ko wampaye akanya ko kuvuga mwami vyagiye bimbera nk'inyishu mu bibazo vyanje vyose aho mana wagiye uba hafi yanje aho mana wagiye unkore bitangaza n'ibikomeye kuko ata mwana w'umuntu yari kubinkorera ariko mana vyose wabishoboye nico gituma isaha n'uyu muto mwami ndagushimiye cyane ko byankoreye nuhabwe icubahiro mwami Yesu Kristo uko urabikwiye urakoze mwami urakoze kubanye natwe urakoze utugiriye neza papa urakoze nuhabwe icubahiro ni kubw'izina ryawe ryera amen. Amen.